إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد Allah talabarımızda özünün takva pendelerinin katarına koşkun bolsun. Jana bilip bilbey jasap koygan günü işlerimizde Allah Taala özü keçirsin. Kız perzentlerge jakşılık kılуу. Ayşe radıyallahu anha aytты. Bir beçara ayal iki kızın kötörüp aldıma keldi. Men ayalga 3 dana kurma berdim. Al kızlarına birden kurma berdi. Özü üçüncüsün jemekçi bolup oğuzunu alıp bargan ele kızlar ağa kol sunuştu. Oşonda ayal özü jemekçi bolup turgan üçüncü kurbanı ekige bölüp alarga berdi. Men bul ayaldın kılgan işine taң kaldım. Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem kelgende men bul okuyanı aytıp berdim. Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala al ayalga mına uşul işi sebep beyişti vacip kıldı je anı tozoktan kutkardı dep aytты. Başka bir rivayatta bolsa kim mına uşul kızlar menen sınalsa, kız perzent menen sını olonsa, alarga jakşılık kılsa, alar al üçün tozoktan parda tosma boluşat dep aytты. Bukhari Muslim rivayattары. Adatta kız perzent uğulga karaganda ançalık süyüktü bolbogondugu üçün hadiste kız perzentke karata sınalsa, balenense, kızlar menen balenense деген сөздөр колдонулган. Жана аларга жакшылык кылуунун ажыр соодо баяндалган. Hadisten emne paydalарды алабыз. Birinci, Ayşe radıyallahu anha boruker rayımdı, jana jakşılık kılууну jakşı көрө турган ayal ele. Başka bir rivayatta üyünde bir dana kurma bolgonu jana аны özüne kaldırбай beçara ayalga ilinip bergen aytıldı. Bir jolu Muaviye radıyallahu anhu Ayşe radıyallahu anhaga 100.000 dirham jiberdi. Ayşe radıyallahu anha аны koluna albay turup miskin kedey kembagaldırga taratıp jiberdi. Ekinci, perzentlerge özgöçe kız perzentke jakşı mamile kılуу, jakşılık kılуу fazilettүү amal. Kebirler kız törölsö kapa boluşat. Bul tuğra emes. Allah Taala kız törölsö jaman körgön jahiliyat elini karaladı. Ve izâ bushshira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan ve huve kazîm yetawara minel kavmi min su'i ma bushshira bihi yumsikuhu ala hunin em yedussuhu fit turab ala sa ma yahkumun. Allah Taala bu ayatta mınday deydi. Eğer bürö jarını kız perzent körgönü jönünde kuşkavar alçı bolsa, açuusun içine juta verip, yüzü kararıp çıgat. Anan sүйүнчүнүн жамандыгынан арданып, ел көзүнөн жашынып жүрүшөт жана кыз перзентти кордолгон абалда болсо да алып калуу керекпи же болбосо топурак түбүнө тирүүлөй көмүп салуу керекпи деп ойлонушат. Алардын өкүмдөрү кандай жаман дейт. Vasile İbni Asqa aytты. Allah Taala Şura suresinin 49. ayatında ayal zikrini, ayal sözünü erkekten aldın keltürüsü ayallardan bereketli jana wagtılуу ekenine dalalat kılat. Ne ol ayat al? Yehabu limen yeşâ'u inâsen ve yehabu limen yeşâ zukura. Allah kalagan pendesine kız perzent beret, kalagan pendesine uğul perzent beret deyt. أقول هذا القول أستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Abu Hamza degen bir kişi bir ayalga üylöndü. Ayalı kız törödü. Buga Abu Hamza'nın açuusu kelip üyden çıkıp ketти. Aradan bir yıl ötkөндөн keyin üyünün janынан ötüp ketip jatıp ayalının kızını aytıp jatkan sözünü keygenini ugup kalat. Abu Hamza'ga emne boldu bizge kelbeyt. Ağa uğul törüp berbegenim üçün açууga aldırıp koşuna üyde jaşayt. Bizde ihtiyar jok go. Biz Allah emneni berse oşon alabız. Bizdin misal, biz ayaldardın misalı jer siyaktуу egilgen, tigilgen nerseni östüröbüz gana dep aytıp жатқанына кейіп айтып жатқанын ұқты. Мұны ұққан Абу Хамзаның аталық мерimi төгіліп tutup кетті.
Үйгө кирип, кызынын да, аялын да пешенесинен өп койгон экен. Кээ бир ата-энелер уул перзентти абзел көрүүлөрүнө себеп, уул бала кыз балага караганда пайдалуураак деп ойлошот. Дайыма ушундай боло бербейт. Кээде уул перзентке караганда кыз баланын ата-энеге жакшылыгы көп болот. Аллах Таала Кур'анда айтат: "Ла тадруна айюхум акрабу лакум нафаа." Силер ата-энеңер менен бала чагаңардын кайбири силерге дин жана дүйнөңөрдө пайдалуураак экенин билбейсиңер. Исламдан алдын арабтарда кыздарга карата адилетсиздик мамиле кылышат болчу. Ислам дини кыз перзенттерди урмат кылууга чакырды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким эки кызды балагатка жеткирип, жакшы тарбиялап, камсыздап тарбиялаган болсо, жакшы тарбиялап берген болсо, мен жана ал деп эки багмагын мына ушундай көрсөткөн экен. Кыздарга жасалган ошол кылынган эң чоң жакшылык аларды уяттуу, ошол салих, жакшы кылып тарбиялоо жана аларга атанын милдети салих күйөөлөрдү таап берүү. Мына ушундай ата-энелерге 5 уадасы мына шариятыбызда, Кур'ан сүннөттө келген экен. Валлаху алам ва саллаллаху ала Мухаммадин ва алихи ва сахбихи ва саллам.